Tere ennelõunat kõigile! Olen Kristjan Seema, Coop Panga turunduskommunikatsioonijuht ja mul on väga hea meel teid tervitada Coop Panga 2020. aasta esimese kvartali majandustulemuste tutvustusel. Tutvustust viivad läbi panga juhatuse esimees Margus Rink ja juhatuse liige ning finantsjuht Kerli Rõhmus. Kogu veebiseminari toimumise ajal on teil võimalik esitada küsimusi. Küsimuste edastamiseks palun kasutage ekraani paremal nurgas olevat question boxi. Küsimustele vastame peale presentatsiooni. Nüüd siis alustame. Annan sõna panga juhatuse esimehele Margus Ringile. Tere päevast! Küll siin ekraanil on, et just kui täna oleks aasta 2019, tegelikult on 2020, et me naersime, et mitu silmapaari kõik seda presentatsiooni ennem vaatus, aga üks kala tuli ikkagi sisse. Aga selle vaatamata siis, et esimene kvartal sel aastal, et ja ma arvan, et enne kui võib slaidi juurde minna, et kui kokku võtta seda, siis seda võiks kokku võtta niimoodi, et kui kvartalis on 90 päeva, siis sellest 90 päevast me 70 päeva tegime väga head korraliku kasvu, et siis nagu kuskil seal 80. Päeva juures läks teine käik sisse ja tekis nagu teine mõud, aga sellele vaatamata ei muuta selle esimese kvartali tulemusi. Et pigem nagu see, mis seal märtsi lõpus siis avaldus kaks asja, et kliendid hakkasid rohkem makse puhkusi küsima ja sellest lähtuvalt me suurendasime laenude provisione ehk alla indlusi ja teiseks nagu mida maksime tasapisi nägema on siis see, et klientide nõudlus laenutoodete järgi hakkas vähenema, aga veel kord need ei toimunud nagu üleöö ja me ei näinud neid nii palju esimeses kvartalis kui just siin pigem aprillis. Aga hakkame siis ühe slaidi kaupa minema, et esimene slaid on siis kvartali tulemused versus eelmises kvartali tulemused, et meie tulud kasvasid siis 5%, et intressitulud 9%, teenustasu tulud natuke vähenesid. Et intressitulud kasvasid eelkõige selle tõttu, et laenuportfell on suurem. Teenustatud tulud tegelikult siin on võrdlus baas eelmise aasta neljandas kvartalis. Meil oli siin erakorraliselt kaks suuremat tehingut, mille pealt me saime ühekordset teenustasu tulu. Neid see kvartal siis esimeses kvartalis ei olnud. Ja teine asi, mis mõjund on, et me siin IPO järgselt kõigile aktsionäridele, kes kasutavad siis Coop Panga igapäeva teenuseid, pakume selle aasta jooksul neid igapäeva teenuseid teenustasu, ilma teenustasuta, et see mõjutab ka, aga põhimõtteliselt oleks öelda, et teenustasu tulud olid nagu flat. Meie tegevuskulud on eelmise aastaga võrreldes kahanenud, isegi 4% võrra, et siin midagi üksikut välja tuua ei saa, et suhteliselt nagu kõigis kululiikides, et pigem nagu oligi neljas kvartal jälle oli väga palju nagu siukseid aastalõpukulusi, et mida esimene kvartal ei olnud. Et ärikasum siis kokku 26% suurem kui neljandas kvartalis ja noh, selle jooneni võiks öelda, on kõik nüüd väga ilus, et sealt, kus toimub nüüd muutus, on siis see, et laenude allahindluse kulu, mis meil oli eelmine aasta neljandas kvartalis 538 000, on nüüd siis 1,2 miljonit. See on siis 0,7 miljonit rohkem ja sellest ütleks, et kuski 0,3 miljonit on tavapärane suurenemis, laenuportfell on suurem ja iga kvartal ongi ka provisionid sellest lähtuvalt suuremade. Aga me oleme ise välja arutanud, et kuski 0,4 miljonit nüüd sellest suurenemisest siis läheb selle kriisi arvele. Ja seal on siis see loogiline see, et kliendid esitasid maksvuhkuste taotlusi. Kui kliendile esitab maksvuhkuste taotluse, siis me suurendame vastu seda konkreetselt laenu alla indlust. Et see on otsene mõju, et me veel esimeses kvartalis ei näinud kusagil sellist nagu laenuportveli kvaliteedi halvenemist. Sellest tuleb ka natuke hiljem juttu, aga pigem need provisionide suurenemised on tekkinud nagu maksepuhkuste ja suurendamisest. Ja see avaldab siis mõju ka meie puhaskasumile, et mis on siis 8% väiksem kui neljandas kvartalis. Et nüüd teine lõige oleme teinud siis, et kui võrrelda mitte eelmise aasta neljanda kvartaliga, ehk kvartaliga, vaid aastataguse kvartaliga, ehk see on siis kasv aastases arvestuses, et kui nii vaadata, siis meie tulud on 36% suuremad kui eelmise aasta esimeses kvartalis ja siin on kõige suurem mõju loomulikult, et laenupotter on kasvanud, intressitulud suuremade.
Tegevuskulud on 21% suuremad, ehk siis kõige suuremad mõjud palgakulud. Töötajaid on rohkem 60 tükki eelmise aasta esimese kvartaliga võrreldes. Ja IT-kulud jätkuvalt kogu kasvavad, et teeme järjest rohkem arendusi, need arendused võtame arvele ja amortiseerime ja selle tõttu ka kasvavad jooksvad IT-kulude. Ja sellises võrdluses nagu aastatagusega on ärikasum 73% üleval ja puhas kasum 24%. Et nagu kui ma eelmine aasta tulemuste tutvustamisel samas formaadis ütlesin, et me näitasime veel, et meie tulud kasvasid aeglasemad kui kulud, siis nüüd me oleme jõudnud sellesse ja tookord märkisin, et sellist trendi me nagu edaspidi näha ei taha, siis me oleme selgelt nüüd nii kvartaalses kui ka aastataguses võrdus jõudnud sinna, et meie tulude kasv ennetab kulude kasvu, et ja sellega oleme kindlasti nagu väga rahule. Ja see nüüd tervikuna on veel pandes siis ühele slaidile ja graafiliselt näidata, et siis pilt näitab seda, et meie kvartaalsed kasvud on seal 10% juures nii laenuportfelis, hoiustes, klientide arvus ja teistpidi siis aastased kasvud on seal 40% juures, et jällegi kõigis kirjates. Et välja arvatud see äri kasum, millele provisionid mõju avaldasid, et mis on siis aastases kasvus praegu 24%, et mida äri kasum vaid puhas kasum avaldust. Puhas kasum aastases kasvus 24% ja kvartaalses siis miinus 8%. Et selles slaidi juures tahaks öelda, et kui seda kriisi ei tulnuks, siis me pidanuks kinni täpselt sellest plaanist, mida me IPO käigus aktsionäridele lubasime, et me jätkame kasvamist 40%-ses kasvunurgas. Et kohati isegi olime sellest ees, aga elu on elu, et nüüd on olukord teine. Nii, aga vaatame siis nüüd detailsemalt, et mis siis meie laenuportfell räägib. Laenuportfell kasvas kvartaliga 44 miljonit, kõige kõvema kasvu tegi meie erakliendi kinnisvara laenud, ehk kodulaenud, 20 miljonit, portfelli kasvu 11%, mis on väga korralik number. Ja erakliendi kinnisvara laenudega läheb meil tõesti praegu väga hästi, et ma veel hommikul vaatsin, et uues müügis me teeme täna kuskil 6-7% turuosa, et Coopanga turuosa on kuskil selle 2,5% juures täna, aga uues müügis kodulaenudel meie kanali või meie panga kaudu tuleb kuskil 6-7% kodulaenu müüki, et kodulaenu müügi tulemusega oleme kindlasti väga rahul, et ärilaenud kasvasid 16 miljonit, 10%, ka väga korralik tulemuse, samamoodi ka leasing, et 6 miljonit ehk 90% ja kõige tagasihoidlikuma tulemuse tegi tarbimisfinantseerimine, kus ongi portfell väiksem ja see on alati olnud iga kvartal, nagu see joonis ka näitab, tagasihoidlikuma. Aga me teadlikult ka aasta algusest natukene muutusime tarbimisfinantseerimises konservatiivsemaks ja nüüd see tänane kriis pigem näitab, et me käitsime kindlasti väga õigesti, et me tõmbasime sealt natukene enda hoogu maha ja hakkasime otsustamisel konservatiivsemat joont rakendama. Ja meie siis laenuportfelli intressi tootlus püsib seal 6-6,5% vahemikus, aga ma arvan järgmise pildi peal tuleb see nagu konkreetsemalt ja võib-olla ka huvitavamalt välja, et me oleme siin siis tükeldanud laenuportfelli ja me anname laenu neljas äriliinis, et anname äriklientidele, anname kodulaenu, tarbimisfinantseerimist ja liisingute. Ja siin on siis näidatud see, et mis on meie keskmine laenu intress nendes äriliinides, et ärilaenus me teeme siis müüki kuskil seal 5,6% intressi juures ja see on kergelt, siin küll väga näha ei ole, aga kergelt languses ja me ise ka arvame, et see ikkagi see intressi tase pigem langeb. Kodulaenus on meil täna keskmine intress 3,6 ja ka siin usume kergelt langust, siis tarbimisfinantseerimise äris on meie intress seal kuskil 18-19% juures, et siin usume seda pigem püsivat ja liisingus on meie intress siis kuskil 4,4% juures ja siin ka pigem usume püsivat, et see on meie nagu laenuportfell nüüd siis neljas segment, neljas äriliinis, et ja järgmise teemana laenuportfelli juures siis
jõuame nüüd selle laenu provisionide juurde, ehk meie siis viivises olev laenuportfell esimese kvartali lõpu seisuga oli cirka 35 miljonit. Et see on 7% meie laenuportfelli mahust ja see 7% on tegelikult püsinud kogu aeg sarnasel tasemel ka eelmisel aastal oli, et laenuportfell kasvab, et see absoluutsumma kasvab, aga siis suhteliselt tasemel 7% juures. Me ei ole täna siin esimese kvartali lõpuni, nagu ma kalgus ütlesin, näinud viivises olevate laenude proportsionaalselt nagu kasvu. Et teine, mida see pilt nagu näitab, on siis see, et me oleme siin eristanud, et sellest 35 miljonist siis üle 90 päevaseid võlgnevusi oli meil siin esimese kvartali lõpu seisuga cirka 7 miljonit. Et selle järgmise pildi peal ma näitan ka, kus see tuleb, see 7 miljonit. Aga siin on nüüd oluline, kui see joonis näitab seda, kui palju me oleme see vastu seda laenuportfelit ja viivise portfelit teinud siis alla induseid. Et need alla induseid oli 6,3. Et me nagu, noh, midagi see nagu näitab, et noh, need pikemad võlad on tegelikult kaetud täna nagu siis kasume arandus juba läbi kantud alla industega. Et nagu see noh, tasakaal on olemas, et kui miski hakkaks hapuks minema, siis on kindlasti nagu see tumesinine osa ja selle vastu on tehtud siis ka alla induseid vastavas suurusjärguse. Ja siin nüüd siis oleme teinud samamoodi selle suure laenuportfeli siis neljaks tükiks ehk neljaks äriliiniks, et nii nagu ma näitsin ka ennem seda keskmist intressi ja siin siis nagu see portfel näitab seda, et ärilaenus on meil viivises siis kuskil 12 miljonit ja selle sees on siis üle 90 päeva 5 miljonit. Ja siin on nüüd sees kaks klienti, meie kaks probleem laenu, aga mõlema nende kliendi juures on meil tagatispositsioon tugev ja me selgelt usume, et tagatispositsiooni realiseerides me nendest tehingutest kahjumit ei kanna. Ja selle tõttu on ka siin nagu vastu see provision 1,9, et ei ole nagu suurem. Et kaks konkreetset klienti tegeleme, realiseerime tagatised ja tuleme sellest välja. Erakinnisvara laenudes on võlaportfell siis kokku 6 miljonit üle 90 päeva on ime vähe või põhimõtteliselt ei eksisteeri võlaportfelli. Vastu seda oleme siis 0,7 miljonit teinud laenud alla pilt tasakaalus. Et tarbimisfinanseerimises siis võlaportfell kokku 6,5 miljonit, sellest siis üle 90 päeva 1,2 miljonit ja selle vastu on tehtud provisione 3,1, et no, tarbimisfinanseerimises kindlasti nagu probleemist võivad osutuda ka võlad, mis on seal kuskil 60 päeva ja alla 90 ühesõnaga, et selle tõttu on ka siin tehtud rohkem provisione. Ehk ja viimasena siis leasing, et kus samamoodi üle 90 päevaseid võlgu põhimõtteliselt ei ole ja kus provisionide kate on täna siis 0,6 miljonit. Ehk kokkuvõttes nagu selle pildil, et me nagu väga adekvaatselt hoiame näppu pulsil, et kui me kuskilt näeme, et mingi võlg eksisteerib, siis selle vastu on alla induseid tehtud. Et loomulikult alla indused suurenevad siin kuskil teises ja kolmas kvartalis, kui see eriolukord jätkub, et esimeses veel need nii palju kajastu, aga hetkel jah, et esimeses kvartalis ei näidanud ka portfell veel mingisuguseid probleemi märke. Nii, aga nüüd laenude teema poolt jõudsime siis järgmisse kohta, et mis on siis hoiused, ehk siis meie teine oluline ressurss, mille arvelt me siis laenu anname, et hoiused on siis kasvanud kvartaliga 41% ja millest on nagu väga hea meel, et nõudmisi hoiused kasvasid siis 14 miljonit eurot ja eelkõige siis eraklientide hoiustest tuli see kasv ja tähtalised hoiused siis 27 miljonit, mis tuli nii era kui äriklientidest ja 15 miljonit korjasime siis Raisini hoiuste vahendusplatformi kaudu. Ja selle pildi juures need on nagu oluline märkida seda meie pikemajalist nagu strateegiat ja trendi, et meil ikkagi nõudmisin hoiused kasvavad kiiremini kui tähtajalised hoiused ja selle tõttu muutub ka meie finanseerimiskulu, mis siin üleval on siis näidatud, et odavamaks. Et siin on jah, et kui nagu vaadata, et aastases kasvus, siis tegelikult nõudmisine hoiused kasvasid meil 60%, tähtajalised hoiused 30%, et nõudmisine hoiused kasvavad kiiremas tempos. Ja kui meil veel aasta tagasi nõudmisine hoiused moodustasid 25% kogu hoiuste baasis, siis nüüd juba 30%.
et ja täna me näeme, et meie eraklientide hoiused kasvavad iga kuu kuskil 3-4 miljoni euro võrra. Et meil nagu iga kuu lisandub kuskil 1500-2000 uut eraklienti ja sellise kasvutempo juures need kliendid toovad oma palgalaekumised, arveldused meile ja see suurendab siis iga kuu kuskil 3-4 miljoni võrra meie nõudmisine hoiuste baasi. Et väga ilus kasvutrend. Ja klientidest, jah, siis ma juba ütlesin, et iga kuu siis kuskil 1500-2000 uut klienti, et esimeses kvartalis kokku 5600 uut klienti, et see ei ole nii palju kui neljandas kvartalis, kui oli meil siis IPO ja IPO käigus väga palju uusi kliente tuli, et siis oli tulemus 7500, et sealt edasi kolmandas kvartalis eelmine aastal 4600, nüüd 5600 ja 5100 siis erakliendid, 500 ärikliendid ja turu osa, siis mis siin on küll veebruari lõpu seisuga, kuna Keskpanga raporteeringust ei saa seda praegu veel märtsi oma kätte, siis turu osa oleme siis jõudnud laenudes 2,7 juurde ja hoiustes 2,4 juurde, et me siis iga aasta, kolm viimast aastat oleme iga aasta turu osa 0,5% punkti kasvatanud, et alustasime 1% turu osaga, täna oleme 2,5% ja selle peale, et selle aasta lõpuks eeldatavasti jõuame sinna 3% turu osaga, et see on Coop Panga suurus turul täna. Meie kapitali baas, mis on väga tugev ja täna võiks öelda, et kui siin aasta lõpus veel oli kõhklust, et kas see IPO sai võib-olla õigel ajal tehtud, siis täna ütleks, et tänu, ma ei tea, kellele või millele, et see sai tehtud, et meil on tugev kapitali baas tänu sellele olemas, et meil on 84 miljonit oma vahendeid, et siia ei ole pandud praegu otsa siis esimese kvartali tulemust, et kuna see on auditeerimata ja vastavalt reeglitele seda ei saa siia liita, et selle pärast on ta samas suurusjärgus, mis aasta lõppu tulemuse. Ja loomulikult meie riskikaalut aktivad iga kvartal kasvavad, laenuportfell suureneb, aga hetkel jah, siis kapitali adekvaatsus on kuskil seal 22% juures, et eelmine aasta siis enne IPOt oli ta seal kuskil 17-18% juures, et siis IPO tõi raha kõvasti maija, oli 24, nüüd me oleme suurendanud ka laenuportfelli, on ta liikunud sinna 22 juurde, aga me oleme täna nagu väga korralikult kapitaliseeritud ja vastu seda kriisi on selle üle nagu väga hea tugev tunne. Ja teistpidi meie likviidsuskattekorda ja mis siis peegeldab seda, et meie võimekus rahuldada meie kohustusi, et me oleme igati korralikus positsioonis, et meie likviidsed vahendid ületavad ka 7 korda siis meie sükses lühiajalisi kohustusi. Ja siis üks natuke pehmema infoga slaid ka, et mida me samamoodi siis jälgime, et meie tuntus, kus me neid ärimahte kasvatame, et me peame pildis olema, et ma nagu mõtlesin, et meil on 2,5% turu osa, et me ei ole väga suured, aga meie tuntus siis on tõusnud 55% peale, see on siis spontaane tuntus, mis siis on küsimus kliendile stiilis, et millised pankud Eestis teate, ühtegi vastuse varianti ette ei anta ja sellisel hetkel siis 55% selle aasta veebruaris mainisid Coop Panka, et nad teavad, et kui me alustasime seda uuringut eelmise aasta jaanuaris oli tulemus 36%, suvel kasvas ta 50, nüüd 55, et ja no, siit pildi pealt joonistub ka välja, siis et Eestis on tegelikult 5 siukest universaalpanka, kus mida siis klient igapäevaselt saab kasutada oma palga laekutamiseks, arveldusteks nii ettevõtted kui äriklendid ja need selgelt siin ka eristuvad siis, et järgmistest, et ühe Big Pank, Holm Pank, Inbank on pigem nagu ühe tooteliini pangad, et nad annavad laenu. Ja teistpidi siis soovitusindeks, siis mis peegeldab seda, et kuidas kliendid on valmis meid soovitama oma partneritele ja teistele kontaktidele, siis siin oleme püsinud siis kuskil seal 25% see soovitusindeksi juures, et ja oleme siis teisel kohal, et me oleme siis teine enim soovitatud pank Eestis, et LHV on teinud väga muljetavalt aga kasvu siin, et konkurendi laua anda, et ta on juba hüppas siis nagu siin aastaga 42% peale, et või 42% indeksi peale, et see ei ole protsente. Et Swedbank ja SEB, kes aasta tagasi vaevasid seal rahapesusüüdistustes, on pigem oma positsiooni tõstnud sinna kuskil 20% peale, aga jäävad siiski meist maha, et selline on tänane see soovitusindeksi pilt. Siis
Mis on väga huvitav informatsioon, ma arvan, on see, et Coopanga aktsionäride arv on kvartaliga suurenenud põhimõtteliselt 700 jaeinvestori võrra. Ja kui liitasi otsa veel, siis neljanda kvartali lõpus, et me tulime turule 10. detsembril, 9. 10. 10. detsembrile, siis seal 20 päeva jooksul tuli meil 421 jaeinvestorit juurde, nüüd veel 683 kvartaliga, et alates siis IPOst on meil üle 1000 jaeaktsionäri juures, et millega me oleme väga rahul, see on väga suur strateegiline eesmärk meil, et meil pigem oleks rohkem aktsionäre ja Coopanga aktsia võiks olla rahva aktsia. Ja meil on siis lisandunud ka suur investoriks ja meie meelevaldne definitsioon, et me oleme selle piiri pannud, et kellel on rohkem kui 100 000 aktsiat, et selliseid aktsionääre meil siis kvartaliga kaks tükki juurde tulnud. Ja noh, valdavalt on tegemist siis pensionifondidega, et mille kohta oli eelmine nädal ka uudis. Et see on siis nagu aktsionäride tulemus ja meie suuremates aktsionärides endiselt on siis Coop investeeringud ja tarbijate ühistud, kes kokku omavad siis cirka 43% pangast. Suurused järgmine on siis eraisikust investor Andres Sonn, kes on ka suurendanud esimene kvartal mõne võrra oma positsiooni Coop pangas. Siis on CM Capital 7% ja Eesti ühistu kapital 4% ja siis ülejäänud investorite käes on 36%. Ja aktsia hinna kohta. Et me tulime turule siis seal detsembri alguses, IPO hind oli 1.15, esimene kauplemispäev lõppes 1.13 juures, siis aktsia oli suhteliselt seal stabiilne kuskil seal 1.05 juures, vabariigi aastapäeva kanti või natukene enne seda jõudis 1.21, siis tuli peale see kriis seal kuskil märtsi keskpaigast, aktsia käis ära 0.93 peale. Et eile õhtu lõpetas siis 1.4 peale, et siin on veel eelmise nädala neljapäevane seis, et see on see aktsia hinna areng olnud ja teistpidi nagu me tegime ühe sellise võrdluse, et indekseerisime siis, et kui nagu võtta see aluseks see 10. detsember ja võtta siis pildile kolm Baltikumis kaubeldavad panga aktsiat, ehk siis meie LHV ja Xiaolai, siis et kui kõik nagu olid 10. detsembril ühes kohas, siis mis siis juba juhtus oli see, et LHV ja Xiaolai purjetsid meil nagu aktsia hinnaga eest ära, et LHV väga tugevalt, et Xiaolai natuke vähem, et kõik saavutsid oma kõrgetke seal vabariigi aastapäeva juures, et sealt edasi on siis Xiaolai kõvasti alla tulnud ja LHV tulnud siis põhimõtteliselt meiega samasse indeksisse, et nagu siin on ka eelmise neljapäeva seis, et me oleme siis LHV, kui võrrelda siis jah, seda 10. detsember kuni 8, siin oli natuke rohkem nüüd kuski 10. aprill, siis me oleme LHVga samas kohas ja üle ja meile natuke alla. Ja kokkuvõttes siis, et selle esimese kvartali presentatsiooni, et markeeriks siis ära jah, et meie laenuportfel kasvas 44 miljonit, hoiused 41 miljonit, meil on 5600 uut klienti juures, meie tegevuse efektiivsus on selgelt kasvanud, tulud kasvavad, kulud olid languses, et see on väga see trend, mida me ootasime. Siis vaatame loomulikult faktile otsa, et kriis on kohal ja meie esimese sammuna siis esimeses kvartali tulemuses kajastub siis maksupuhkusest tingitud täiendavad allahindlused kuskil 0,4 miljonit. Meil on väga hea tunne selle tõttu, et pank on tugevalt kapitaliseeritud ja me saame siit vastu minna siis võimalikele langustele. Ja kvartaliga lisandus meil siis 7000 uut aktsionääri ja meil on kokku siis 12 000 omanikku tänaseks hetkeks. Ja selle esituse lõpetuseks siis ütleks seda, et me ei ole, meil on 3 aasta kasvuplaan, mida me oleme avalikult ka IPO-käigus välja öelnud. Me ei ole öelnud nagu ühegi aasta kohta konkreetselt, vaid oleme öelnud, et 3 aastaga me tahame kasvatada laenuportfeli miljardi euroni, kliendibaasi 100 000 kliendini. Meie finanseerimiskulu peab kukkuma 0,7% peale. Meie
kulutulu suhe peab kukkuma 50% peale ja kui me need ära teeme, siis me suudame tagada oma kapitali tootluse aktsionäridele 15%. Et tänase teadmise kohaselt me seda plaani muutnud ei ole, see on 3 aasta plaan, ehk see on siis aasta 2022 lõpuks. Küll me anname aru, et selle aasta tulemus kujuneb väiksemaks nii siis laenuportfelli kasvus kui ka provisionidest tingitud kasumi vähenemises, aga tänase teadmise kohaselt me veel 3 aasta plaani muutma ei lähe. Et meil on tegelikult, mis on nagu reaals on see, et meil on laual nagu 11 erinevat stsenaariumi. Ja kuna nagu ebakindlus või ebaselgus on nii suur, siis hetkel me ei suuda ühtegi nendest 11 valida ja otsustada, et me võiks öelda, et see on nüüd nagu meie plaan selleks aastaks. Et me pigem monitoorime olukorda ja kui selgus saabub rohkem, siis korrigeerime ka oma selle aasta plaani ja kui siis tekib nagu tõesti vajadus korrigeerida ka 3 aasta plaani, siis teeme ja siis anname ka seda avalikult teada. Aga sellega ma praegu selle kokkuvõtte esimest kvartalist lõpetaksin ja nüüd ma saan aru, et me saame vastata küsimustele. Jah, et annan mõned minutid aega nüüd, et esitada küsimusi ja võtame siis nad järjekorras ette, vastame juhul, kui mõni küsimus jääb vastuseta ja siis vastame hiljem e-maili teel. Nii, aga hakkame otsast pihta, et esimene küsimus on siis Sander Danililt, et 60 päeva viivises ärilaenude maht kasvas kvartaliga ligi 8 miljoni võrra. Kas on tegemist mõne üksiku suure kliendiga või laiem teema, mis sektorist need kliendid on? Ja vastasin vist ära, aga juba mitte vist, et kindlasti esituse käigus, et siin on nagu, seal taga on 2 konkreetset äriklienti, kelle mõlema puhul on meie tagatispositsioon nii tugev, et me näeme, et me tuleme sellest mõlemast loost puhtalt välja. Nii, aitäh. Ka teine küsimus sai vastus, et kas plaanime teha korrektuure 3 aasta kasvuplaanides, et nagu Margus ütles, siis hetkel 3 aasta plaane ei muuda, küll selle aasta kasvuootused on madalamad kui algselt planeeritud. Nii, kolmas küsimus, Roomet Kreek. Varem oli kapitali kaasamine pidades silmas 3 aasta plaani. Kas nüüd on seoses majandusolude järsu muutuse tõttu plaanis selle aastal tugevdada kapitali allutatud võlakirju välja lastes? Vastan omalt poolt, et selle aasta sees me hetkel ette ei näe, et me täiendavalt allutatud võlakirju emiteeriks, et hetke kapitali baas on piisav käesoleva aasta vajaduste katteks. Mm-hmm. Aitäh. Järgmine küsimus, Hendrik Keller. Millistes tegevussegmentides või äriliinides näete järgneva 12 kuu jooksul tänases uusimas turu olukorras suurimat kasvuvõimalust ja turu eelist teiste turuosaliste ees? No, nagu me oleme kogu aeg ka selle 3 aastaks löönud tegelikult, et meil on kõigis üks 3 äriliinid, mis meil on siis kodulaen, tarbisfinansseerimine, autoliising või ärilaen, et me oleme siiani kasvanud nagu suhteliselt samas proportsioonis või samas tempos. Et Coopanga tugevus tänasel hetkel kindlasti rohkem on erakliendi poole kaldu, et meie sünergia Coopi kaubandusvõrguga, need teenused, mis seal on saadaval, et me kindlasti oleme erakliendide segmentis täna tugevamad, seda näitavad ka meie uusmüügi turu osad, et tarbimis finanseerimises ja kodulaenus on, nagu ma ütlesin, seal kuskil 5-7% juures teeme muut müüki, vaatamata sellele, et meie turu osa on kuskil seal 2,5%. Et seal kindlasti, aga ka
noh, tuleb tunnistada ka seda, et tänases selles keskkonnas, et meil on täna ka laual mitmed laenuprojektid, mida me menetleme ja kus meil täna nagu näeme, et me lähme ka suure tõenäosuse tehingusse, et me ei ole kuskilt täna pidurdanud oma uue äri kasvuambitsiooni, et me loomulikult oleme oma konservatiivsemad oma tegevuses nende projektide hindamisele, aga meil on täna laual mitu äriklendi laenutehingut, millega finissiste jõudes kasvab ka selles segmendis meie tulemuse. Et vastus lühidalt jah, et erakliendis kindlasti oleme tugevamas positsioonis ja arvestatavamad tegijad, aga ärikliendi osas võib see turul toimuv kriis meile praegu mängida kätte tänu sellele, et me saame kiirelt otsustada, kaasa mõelda, oleme paindlikud, võivad meile trumbid kätte tulla. Aitäh! Ja teine küsimus Hendrik Ellerilt, kas Coop Pangal on strateegilisi plaane, kuidas suurendada teenustasude osakaalu tuludes? Lühialise perspektiivis ei ole, sest me anname aru, et tahtes turuosa võtta, siis teenustasusi me ei saa klientidelt agressiivselt korjata. Et kõik meie erakliendid maksavad täna teenustasusi, et sõltuvad sellest, mis paketis nad siis on, kas 2 eurot või 5 eurot, et äriklientidel on enamus igapäevale panganduse teenuseid tasuta. Ja me ei näe täna lühialise perspektiivis et seda kasvuambitsiooni oleks võimalik realiseerida, pannes kuhugi veel täiendavaid teenustasusi peale. Aitäh! Järgmine küsimus Roomet Kreegilt, et kas laenude maksepuhkuste provisioneerimine on iga panga oma reeglite alusel või teevad seda kõik pangad samadel tingimustel? Üldiselt peavad kõik pangad järgima siiski samu IFRS-i nõudeid laenude üldisel provisioneerimisel. Nüüd hetkel on seoses viiruse mõjudega maksepuhkuste käsitlusel erinevaid täiendavaid juhendeid, mis põhimõtteliselt võimaldavad provisionide suurust vähendada. Et laene ei pea liigutama restruktureeritud laenuksele maksepuhkuse tingimuse tõttu. Küll aga kõik pangad peavad arvestama oma mudelites siiski oodatavaid makrosenaariume ja käesolevad majanduse väljavaated on selgelt kehvemad kui varasemates provisioni mudelites arvestatud, nii et siin kohal on korrektsioone selgelt vaja teha. Nii, aitäh! Hetkel meil praegu rohkem küsimusi ei ole. Ootame võib-olla veel 3-4 minutit ja siis saame uued küsimused. Nii, tuli järgmine küsimus Sander Daniil. Kui suur on makromajanduslike sisendite mõju võimalike provisionide suurendamisse lähikvartalites? Neid numbreid nüüd hetkel konkreetselt me veel ei saa öelda, et me saame iga päevaga targemaks, nagu ilmselt kõik teisedki, et vaatame järjest muutusi, vaatame kaua eriolukord kestab ja sel juhul hakkame mudeleid nüüd üle vaatama. Nüüd teise kvartali raames tõenäoliselt on meil juba rohkem informatsiooni. No praegu nagu ma just ütlesin, et meil on tõesti laual, et 11 erinevat senaariumi, et sõltuvalt sellest, et kui kaua eriolukord kestab, milliseks kujuneb töötuse määr, kui pikalt see kestab, millises sektorites, kui kiiresti hakkab taastumine. Et noh, üksteist senaariumit ja nagu, noh, kuna määramatus on nii suur, siis hetkel veel ei saa jalga kuskil maha panna, et me elame nagu tänases päevas, et selle tõttu, nagu ma ka enam ütlesin, et ei suuda me hetkel neid ettepoole tehtavaid prognoose veel üle vaadata. Aga noh, loodame, et mitte loodame, vaid noh, ma arvan, et teises kvartalis olukord iga päevaga läheb selgemaks ja nähtavasti nagu teise kvartali tulemust presenteerides saame me juba öelda, et mis me arvame, mis see aasta ettepoole vaatavalt rohk tuleb. Aitäh! Kas Finantsinspektsioon või Euroopa Keskpank on teinud või tegemas pankade stressitesti seoses eri olukorraga? Meil selline info puudub. Nii. Järgmine küsimus Sander Danililt, kas eralaenude otsustes lähtute individuaalselt või endiselt üldnäitajatest? Valdavalt eralaenud on siiski portfelli põhine lähenemine, et kui on tegemist juba üksikute laenudega, mis on tõesti jõudnud ka kohtumenetlusse, siis me käsitleme muidugi neid individuaalselt. Aitäh!
Nii, ootame veel mõned minutid. Nii, tundub, et praegu rohkem küsimusi ei ole. Juhul kui mõni küsimus veel saabub, siis kindlasti vastame meili teel sellele. Suur aitäh osalemast ja soovin teile kõigile ilusat päeva.